Virane alına ketirilgen ambar ve fermalar, anda-mında dağınğan kirpiçler, eskiden qalğan levhaçıqnıñ üstünde zornen körüngen yazı köyniñ adını bildire. Bu, Novosölovka. Yoq olğan köylerinden biri, Qırımnıñ çöl tarafında, İçki rayonında, Şarq Bulğanaq özeniniñ sol yalısında yerleşken bu köy, İçkiden doquz kilometr mesafede yerleşe. Bu köyge endi 230 yıl oldı. İlk sefer vesiqalarda bu köy daa 1784 senesi añılğan edi. O vaqıt bu köyni Antay dep adlandıra ediler. Şu vaqıttan bu küngece o kiçik köylerniñ sırasına kire. 1805 senesinde ealiniñ cedvelinde 12 azbar kirsetilgen edi. Köyde ise 100 insan yaşay edi. 1842 senesi qırımtatarlar Türkiyege icret etken vaqtında bu köyde tek beş azbar qalğan edi. On doquzıncı asırnıñ altmışıncı senelerinde Tavriya guberniyasında Antay on azbarlı ve 41 sakinli qırımtatar köyü dep sayıla edi. Mında cami de bar edi. 44-nci senesi qırımtatarlar sürgün etilgen bu köyni Novosölovka dep adlandırdılar. 2001-nci senesi bu köyge 32 insan yaşay edi, şimdiki vaqıtta ise 14. Mında eki azbar ve eki qoranta bar. Evniñ birinde ise qırımtatar bayrağı tiklenilgen. Bu evde Kuba internatsional ailesi yaşay, babası qırımtatar, anası ise rus, olarnıñ dört balası bar. Köyde olar endi üç yıl yaşaylar. Böyle adamsız yaşayışqa olar endi alışqanlar. Qadın ev işini becere, babaları ise qurucılıqnen oğraşa. Здесь бройлеры у нас. Бройлеры. Где? Вот эти. Так, для себя на мясо, как говорится. Иди. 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 Вот так вот. Детей приучаете тоже вести хозяйство? Обязательно. Все, у каждого свои задания. Один Какие, то кормит. расскажите? Младшие цыплят маленьких кормят, старшие тоже скотину смотрят, по хозяйству помогают. Büyük balaları ise er kün 10 kilometr mesafeni cayav ya da ayaq maşinasında keçip, Çapayevka köyünde yerleşken mektepte qatnaylar. Olar yaşdaşları kibi öseler. Вот в Николаевку выезжаем, в Советский выезжаем, вывозим этот самый, плетут, рисуют. Все как дети обыкновенно. Просто что здесь, да, уже привыкли, что вот, вот так вот. Ничего, а так, в принципе, каждый день в Николаевку выезжают, в клубе там играют, и выступают, на кружки ходят, и на чумелые ручки, и на информатику. Kuba ailesi evni kirağa alalar ve ev saibi evni istegen vaqtında qaytara bile. Öyle olsa köyde tek bir azbar qalacaq. Bu evçikniñ saipleri mında 25 yıl yaşaylar. Korçaşkinniñ ailesi Lüdmilanıñ aytqanına köre, evelsi mında bam-başqa edi. Yaşayış qaynay edi. Осталась половина склада. Это была вот, вот первая часть. И вторая часть была коровник. Ket-kete er şey deñişti. За 25 лет изменилось все. Так же, как и совхоз Феодосийский распался, так же, так же и училищу досталось. Пришло время, когда вырезали скотину. Поросята были здесь, ну, замечательные. Вы знаете, такие вот, их с Украины привезли, откуда-то с Закарпатья. Плодились хорошо, было все, в принципе, хорошо, да. Но вот пришло время, когда все в запустение. Qadınnıñ aytqanına köre, köy yoq olayatqanına baqmadan, onıñ ailesi er şeyge alıştı. Aqayı ve büyük oğlanları tarlada çalışalar. Kiçigi qomşu köyge mektepke qatnay. Qadınlar ise ev işini baqalar. Обрабатывает, вот сын ездит, вот большое поле обрабатывает. А коммуникации, скажите, вот вы говорите, А. село вымирает, а как оно Вымирает, живет да. сейчас? Ну, как живет сейчас? Ну, вот электроэнергия есть, хорошо. То, что мы сами зарабатываем, то как бы вот на это живем. Вот у меня Газ, вода. Нет, газ это, конечно, наша огромная мечта. Это мы об этом очень мечтаем, но как бы так все туманно, никто нам ничего не обещает. И, честно говоря, скорее всего, наверное, говорят, что нас пройдет мимо. Но Bazıları elbette aytar, mında nasıl yaşayış qurmaq mümkün. Lâkin adamlar yaşaylar ve kelecekleri güzel olacağına inanalar. Korçaşkinniñ ailesinde torunları öse. Olar Qırımnıñ haritasından yoq olayatqan köyleri ğayrıdan yaratılacağına işanalar. Mında yaşayış devam etecek ümütindeler.